Y cyfryngau cymdeithasol. Drwy gyfuno'r hyn y byddwch yn ei wneud ar y cyfryngau cymdeithasol a'ch gwaith marchnata arall, byddwch yn meithrin brand cryfach o lawer. Pa bynnag bryd y bydd hynny'n bosib, rwch wybod i bobl eich bod ar-lein, ac ymle gallan nhw ddod i hyd i chi boed hynny ar Facebook, Twitter, neu ar unrhyw un o'r platformau cyfryngau cymdeithasol eraill. Rydym eisoes wedi trafod pwysigrwydd gosod amcanion clir yn eich strategaeth cyfryngau cymdeithasol. Ac yn y cwrs hwn, rydym ni'n edrych ar sut mae dod ar amcanion hynny'n fyw. Dylech greu eich cynnwys fel petai eich chi'n siarad yn uniongyrchol â'ch cwsmer. Peidwch ysmalio bod yn rhywun nad ydych chi ddim. Yn aml iawn, bydd pobl yn teimlo bod angen iddyn nhw fod yn fwy proffesiynol neu fod angen iddyn nhw ddefnyddio iaith fusnes. Dydy hynny ddim o'r reidrwydd yn wir. Bydd pobl bob trwm prynu gan bobl sy'n gadael eu personoliaeth busnes dywynnu drwy eu deunydd, sy'n creu cysylltiad llawer mwy effeithiol yn nhw. Cofiwch fod pobl yn hoffi clywed newyddion da, felly rannwch lwyddiannau'ch busnes yn nhw, dim ots pa mor fach. Byddwn nhw'n mwynhau clywed am bobl go iawn yn gwneud pethau go iawn, ac yn dathlu mewn ffyrdd maen nhw'n ei deall. Mae'n debyg y bydd gennych fwy'n gyffredin a'ch cynulleidfa nag y tybiwch chi, felly treulwch amser yn dod i ddeall be maen nhw'n ei hoffi, a chreu diweddariadau sy'n cynnwys eich diddordebau cyffredin. Ceisiwch datrys y problemau. Rwch rhywfaint o help iddyn nhw pan fydd angen. Mae'n debyg eich bod chi'n arbenigwr o'n eich dewis faes, a bydd rannu eich gwybodaeth yn mynd ymhell i greu cwsmeriaid teirngar. Y ffordd orau o amgysylltu a chynulleidfa yw defnyddio delweddau a fideos. Serch hynny, cofiwch fod llawer o ddelweddau yn dod o dan halfraint, felly gwnewch yn siŵr beth yw'r sefyllfa cyn postio dim nad ydych chi'n sicr yn ei gylch. Nid yw'r ffaith bod rhywun arall wedi rannu'r ddelwedd yn golygu nad oes halfraint arno. Yn anna dim, defnyddiwch y cyfryngau cymdeithasol i siarad y phobl. Peidiwch â'i defnyddio'n gyfrwng gwerthu yn unig, nid dyna sut mae'n gweithio. Un peth bach pwysig sy'n cael ei anghofio yn aml am y cyfryngau cymdeithasol yw bydd beth bynnag byddwch yn ei bostio o gwmpas am amser hir. Meddyliwch am y cynnwys, a chynnych chi bostio dim, gofynnwch i chi hun a yw'n berthnasol ac yn briodol ar gyfer byd busnes. Ar yr un trywydd, mae'n bwysig peidio a phostio dim byd negyddol, nac ymateb yn anffafriol i sylwadau sydd o bosib wedi'ch sarhau neu'ch brifo. Os bydd sylwadau negyddol yn cael eu postio amdanoch, peidiwch ag ymateb iddynt ar unwaith. Heblaw bod y sylwadau'n sarhau sy'n natur, dylech bob tro ymateb iddyn nhw, ond dim ond pan fyddwch wedi ymdewili a'ch teimladau o dan reolaeth. Peidiwch â chynnal y sgwrs ar-lein. Naill ai rowch eich cyfeiriad e-bost neu chri ffôn i'r unigolyn, neu defnyddiwch yr opsiynau negeseuau. Gadewch chi bobl weld eich ymateb, neu mae'n ymddangos fel petaich wedi anwybyddu'r sylwadau'n llwyr. Yn olaf, cofiwch fod dros 20% o bobl yng Nghymru yn siarad Cymraeg, ac felly fellai hoffech feddwl am gynnal eich cyfrifon yn ddwyieithog. Mae siaradwyr Cymraeg yn teimlo'n agosach at gwmnïau sy'n defnyddio iaith eu hunain, ac mae hynny'n creu teirngarwch. Mae dweud diolch neu gyfarch rhywun yn symlo bore da yn mynd ymhell.